Abukai shop pajak som bazaro. Among kaka views yang nahari naitok belain awar naitok som bazani. Seng tau thana ni ta seng tau thana nai jongo ko park kaisa khai tong mani yang osini bo takuk bo maintain khai to nom na jaga no belai ke poriskar khai nai hogoi nai kusung ke ton man jaga wa seng thana ni phailejak amka som bazar yang ko bazar amka ka school ground yang awar belai nai thatok boga basajak boga basajak yang kai nade apusong tang sana ka tang khai le chara ha football thanglai na nong team rok phaya ko na phaya ko ta phaya ko na belai tung jak na ta satung ba yak sampai to ne gang kai borong kai inspiration tam nai taw ko taung chrai ro football thoma kom happen borong gang kai nari borong ni sakthar ma belai kaham sin chrai ro bebang mobile thango hai thango omtimang so football ko thangna nango sini health ni bai kaham so na football daily thangna le PUBG Roma thang football अच्छा अच्छा kaham na ye am dik thang ni ngang ka bunyo ta stam sana mus na uchang hagen thang wai di football lo kaham ke thang na ngana football player rong na ngana state ni player rong na ngana he da player rong na ngana kaham kok so borong sai tong ngon belai ni wan suma kaham borong ni wan suma belai kaham kotor seng borong thani basrang thai klayo tam malai future ro na sigi nai khang kai jotno football thangna thang yagi jorao sinjong rao thango happen tawo go ngaka seng nun nukliya so borok taw kemaya ko borok thangna ni taw sai tolai jak seng thanglai nai am hakan thanglai tonglai nango bye bye am khang kai som bazaro seng yang phailai ba thalai drop taw no nge seng taw tlek tlek agu lai nai park ko anu so sama ba sor ni sing tong siu ba healing mane bukung se dep thang video khaimang no bar sip nei no bar tel kar phayo nei rokamang ei mukri thang tong kha short ni so smart phone jak wa no bar sip aram nang suka mukri si phai dang si ro bo jak mang khang kai amuk park am hai kotor park am ti jaga ya bo bini pukhri puskini par no clean khai maintenance khai to no omno no belai na lokorok bo agiro khana mani sung nuk phai mani bo o jaga bo bini personally ko se pon na khanai di yang ro go par bo ti clean ke sam rok bek ka chebin kri khe nai tho ka to no yang kai kheli to go jang nei yang kai ko to go jang nai belai ka ham kai maintain khai to no yang bu phang chikon thang o belai ne nai tok tam male chukun se jaga thai belen chikon haifena nai ne khang kai om hai ken sung tong na nango clean khai poriskar khai ne sini jaga rong no om tiken tona nango belai ne nai tok sung bobin thani srung thai klayo te bono credit na nango on bagai like te share khai ne bata pokdi bono credit na ro thai klayo nok phang no ngang kai yang ngang ka to awar nai thok jaga belai ne nai thok jaga aro phakenge khas rango nai dinero yang poriskar kaine pura clean khai thano amono sini buyor album ro khai thango te video ro kungma khaile mane no go seng amon bagani ang tini Jampuijala phaikeba norong amo phununga men kha khaine phaimani amo location kai Khumpulung school ganawa Khumpulung junior basic school ganawa yang som bazar amo kisal parang drabo phai nai phedi narako belai nai thato nok phang nok credit na nango so amani bagai norok sajak tong hang kai am haken khai di nei support khai gang kai nok phang ni bagai phina like rena tapok di te ani channel subscribe khai jeng hang kai subscribe khai di share khai na tapok di o thai ni nok phang bai malai kha happen bo video kana musung jaglia ta malai bo tini dress bo khai jagya plus tam hinai bini ko just sam khai tongman ba bo nokjang na musung jaglia mon ba gei bono focus khai di malia happen bo sao sungbo om haike sini hasewo jotono om haike sai to khangka beleng ka hamungnai bebak english be sajak kok tongo cleanliness is next to goodliness nei gasung
sini nok sa nok ari yang gana gini sap sapai khai ta ma kai belai ne sanai ni bo sau amon bagini bo amo simia just set example sini haste ne bagini ni bo bini area no sim fini khai fono kang kai buibo example ngai nai srengteng ni bo khai mane ni sau lokorok no nok phangni kaisa kok kasarmung khai ke bo kobok mung sajangnai manai rok tubuini oro phainai rok borok sajangnai manai rok no chabai khang kai bukur yang khibia karinai kaisa dustbin tongo yang saita pukhiri kona digi kai a jagao boni jagaon khibinani baginai kobok mung te yang tuijing jane botol lok pukhiri rok khitaya wonai tonke belai ken jakhoknai te boni bo khasrango kai yang khibjang no ke bino kha thio on baginai kaisa lokorok oro phainai musungnai roknai bagi kobok mung có bis mà log rồi na ba cái bis mà log rồi nên practice khai cho con rom de ola khai beda cái thì rồi cà phê ra cái aronin to bak fil ra cái này tini jorate asuk nang situng tang malai video log thana ke belai na on bagai tini jorate asuk nang sinai on bagai jotona na hambai an video no te waisa ma ko phiro like subscribe khaina ta pokdi te narangni kok sajangnai tong hangkha comment khainai ano sana ta pokdi belai na hambai kolomka